suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramī, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatthesa pāramiyo phesa mahāpariccāge yogāṭṭhacariyaṃ ñātaṭṭhacariyaṃ bhutataṭṭhacariyāti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvokkantiṃ cātuṃ abhiṭhānakamataṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero vira kāruññacittamupaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā therabhūte rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhūmāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkaccaṃ suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammatthi samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etenuttena mahaphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye subhāvitā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā catubbhi vātehi asaṃkampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kisāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya tayassuṭṭhāmā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūpapāyehi ca vippamutto cha cābhi ṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo tattha paricchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya Idaṃ me buddhasaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Varo varaññū atho varāharo anuttaro sammāsambuddho adesayī. Idaṃ me buddhasaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasante, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idaṃ me saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma sotthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma sotthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma sotthi hotu. Saraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saraṇasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Saraṇasuttaṃ antarāyā no atthāya no rakkhatu. Dhammapaccayā kilesodhammo uppajjati nāhetupaccayo. Vicikicchāpaccayā vicikicchāsahagato moho. Uddhaccapaccayā uddhaccasahagato moho. No kilesadhammapaccayā no kilesodhammo uppajjati nāhetupaccayo. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ vatthupaccayā ahetukā no kilesakhandhā. No kilesadhammapaccayā kilesodhammo uppajjati nāhetupaccayo. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuṃ ca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Kileseca no kileseca dhammapaccayā kilesodhammo uppajjati nāhetupaccayo. Vicikicchāya sampayuttake ca khandhe vatthuṃ ca paccayā vicikicchāsahagato moho. Uddhaccena sampayuttake ca khandhe vatthuṃ ca paccayā uddhaccasahagato moho. Nāhetuyā cattāri nārammaṇe tīṇi nādhipati nava. Na kamme tīṇi na vipāke nava nāhāre ekaṃ. No vigate tīṇi kilesadhammañca sattho kilesodhammo uppajjati hetupaccayo. Lobhañca tato moho diṭṭhi tīṇaṃ uddhaccaṃ aherikaṃ anottabbaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe nava vipāke ekaṃ. Kilesadhammañca sattho kilesodhammo uppajjati nāhetupaccayo. Nāhetuyā cattāri nādhipati nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte nava. Kilesodhammo kilesassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kilesahetusampayuttakānaṃ kilesānaṃ hetupaccayena paccayo. Kilesahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kilesahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ kilesānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. No kilesodhammo no kilesassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No kilesahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ Cittaṃ buddhānaṃ nissarūpānaṃ hetupaccayapaccayā paṭisallēkhane. Kilesā dhammā kilesatthadhammattha ārammaṇapaccayenā paccayā. Kilese ārabbha kilesā uppajjanti. Kilese ārabbha nokkilesakhandhā uppajjanti. Kilese ārabbha kilesā ca saṃyojakā ca khandhā uppajjanti. Nokkilesā dhammā nokkilesatthadhammattha ārammaṇapaccayenā paccayā. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ. Pubbe suciṇṇāni jhānavuṭṭhāhetaṃ pañcavaggati. Athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Ariyamaggavuṭṭhāhetaṃ phalattha āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayā. Cakkhuvuttū nokkilesakhandhe nissatto domanassaṃ uppajjati. Tibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Tibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayā. Nokkilesā dhammā kilesatthadhammattha ārammaṇapaccayenā paccayā. Dānaṃ jhānavuṭṭhāhetaṃ jhānaṃ athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne viparītarahitā domanassaṃ uppajjati. Cakkhuvuttū nokkilesakhandhe athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo domanassaṃ uppajjati. Nokkilesā dhammā kilesassa ca nokkilesassa ca dhammattha ārammaṇapaccayenā paccayā. Dānaṃ jhānavuṭṭhāhetvā cakkhuvuttū nokkilesakhandhe athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha kilesā ca saṃyojakā ca khandhā uppajjanti. Kilesā ca nokkilesā ca dhammā kilesassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayā. Kilesā dhammā kilesassa dhammassa adhipatipaccayena paccayā. Ārammaṇādhipati kilese khandhagruṃ katvā kilesā uppajjantīti. Kilesā dhammā nokkilesassa dhammassa adhipatipaccayena paccayā. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā pañcavaggati athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe jhānā ariyamaggavuṭṭhāhetvā maggaṃ garuṃ katvā pañcavaggati. Phalassādhipatipaccayena paccayā. Cakkhuvuttū nokkilesakhandhe garuṃ katvā athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati nokkilesādhipati. Saṃyojakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Nokkilesā dhammā kilesassa dhammassa adhipatipaccayena paccayā. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ jhānaṃ cakkhuvuttū nokkilesakhandhe garuṃ katvā athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati nokkilesādhipati. Saṃyojakānaṃ kilesānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Nokkilesā dhammā kilesassa ca nokkilesassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayā. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ jhānaṃ cakkhuvuttū nokkilesakhandhe garuṃ katvā athādiṭṭhi abhinandati. Taṃ garuṃ katvā kilesā ca saṃyojakā ca khandhā uppajjanti. Pasādādhipati no kilesādhipati. Saṃyojagānaṃ khandhānaṃ kilesānañca cittacodanattassa rūpānādhipati paccayena paccayo. Kileso ca no kileso ca dhammā kilesassa dhammassa adhipati paccayena paccayoti. Kileso dhammo kilesassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā pacchimānāpacchimānaṃ no kilesānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kilesāvotānassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ saṃyojagānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No kileso dhammo no kilesassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima no kilesā khandhā pacchimānāpacchimānaṃ no kilesānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Purimapurima no kilesā khandhā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kilesānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima no kilesā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ saṃyojagānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kilesānaṃ saṃyojagānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kileso ca no kileso ca dhammā kilesassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā ca saṃyojagā ca khandhā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā ca saṃyojagā ca khandhā pacchimānāpacchimānaṃ no kilesānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kilesā ca saṃyojagā ca khandhā avotānassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kilesā ca saṃyojagā ca khandhā pacchimānāpacchimānaṃ kilesānaṃ saṃyojagānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayyapaccayena paccayo. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadanānussarāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sādhu, sādhu, sādhu.